Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil atiyah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan, banmandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati seugeunab para panitia pembangunan Masjid Baitul Munawwarah Lancang Raya nyang geutanyoe banggakan nyoe, dan keupada bandum para remaja masjid nyang senantiasa selalu ingin berusaha supaya lebih nyaman kepada para hadirin kaum muslimin bak na ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam rumoh Allah nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati kepada bandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, abang-abang sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Seiring dengan berjalannya kehidupan geutanyoe di dunia nyoe tanpa terasa, nyang bahwa udeb geutanyoe di dalam dunia nyoe makin hari makin dekat untuk geutanyoe tatunai janji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah ka lheueh neumeujanji, siapa saja yang telah merasakan kehidupan, maka tunggu saja kepadamu kapan datangnya kematian. Manusia nyang na dalam dunia nyoe selalu tertipu dengan kehidupannya. Maghbun. Apalagi bagi geutanyoe-geutanyoe nyang selalu dalam kesehatan, neumudahkan urusan lé Allah bak tahadapi permasalahan inoe dalam dunia. Hana phét udeb di saat geutanyoe tajak dalam dunia nyoe, maka itu adalah tipuan. Tipuan nyang pakiban, tipuan nyang tidak membawai kepada kesadaran geutanyoe, padahai geutanyoe nyoe adalah rakibun, selalu saja diintip oleh janji-janji Allah nyang ka lheueh tameujanji watée geutanyoe tatinggai di dalam rahim ibunda geutanyoe. Maka oleh karena nyan, geutanyoe siang dan malam geuyue perhatikan Nyang peurtama geuyue peurhatikan di ateueh droe geutanyoe, dan di ateueh keuluwarga geutanyoe, dan di ateueh lingkungan geutanyoe. Sudah sempurnakah ataupun sejauh mana kesempurnaan nyang ka lheueh geutanyoe usahakan dalam dunia nyoe untuk tatunai janji geutanyoe kepada Allah, nyang bahwa kita takkan kembali kepada Allah sebelum iman dan Islam sempurna dalam kehidupan geutanyoe. Nyan reuncana. Tapi reuncana nyan akan tinggal reuncana, heuet nyang hana akan trok, lumpoe nyang tidak akan pernah menjadi kenyataan, kalau seandainya geutanyoe han tatem ikuti jalur-jalur nyang ka lheueh geuteuntukan di Allah. Maka bagi ureuëng nyang beriman, Allah Ta'ala ka lheueh neumeujanji pasti ada kemudahan. Selama iman dan Islam nyang na bak geutanyoe tahargai lé geutanyoe, artinya tasyukuri, hana taingkar di ateueh pemberian Allah nyang ka lheueh neupeusah keupada geutanyoe hamba. Untuk taneuk peujeulaih ata nyan, mungkin han mudah deungon tapeugah bayangan jih mantong-mantong. Lé geutanyoe payah taterapkan ata nyan dalam kehidupan dan mesti tapeulajari deungon seubeuna-beuna cara nyang tapeulajari, meulalu deungon ilmu-ilmu agama, meulalu deungon tajak bak majlis taklim, meunyoe geutanyoe nyang muda-muda mantong na masa untuk tameudagang, meunyoe bahasa ureuëng tuha. Artinya mantong jeuet tamondok. Lé geutanyoe nyang na aneuëk, ayah nyang na aneuëk, tolong perhatikan aneuëk geutanyoe nyan. Sudah benar-benarkah dia itu memahami agama Allah? Karena nyan amanah. Allah ka lheueh neupeugah, "La takhunu 'alallah," jangan pernah berkhianat. Khianat yang pertama, takhianat kepada Allah. "Wala 'ala Rasulillah," bék takhianat di ateueh Rasul Allah, artinya wasiat Nabi, dan di ateueh amanah nyang ka lheueh neuamanahkan lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe. Pakon meunan tapeugah? Karena keuadaan donya uroe nyoe, tantangan kehidupan nyang tanyoe rasakan uroe nyoe, alangkah sangat jauh berbeda dengan tantangan-tantangan nyang tarasakan lé ureuëng nyang leubeh awai daripada generasi muda uroe nyoe. Kheun ureuëng jameun, seun-seun bacut meukeusut karab hase, dipreh ulama teungeut nyang ubeuet-beuet ka dipeujahé. Artinya, sidroe-droe ulama tanyoe geucok lé Allah. Nyang ka tuha-tuha uroe nyoe ka sakét makét, nyang leubeh awai neujak uroe nyoe ka neuwoe bak Allah. Tinggailah geutanyoe nyang tinggai dalam dunia uroe nyoe. Lôn deungoe ata nyan teumayak-mayak lôn baroe jih. Óh watée na acara-acara dakwah dalam gampông, watée na acara pidato dalam gampông, hampir semua mimbar, peudiyong dakwah, peudiyong ceuramah, rab rata peudiyong, soe nyang keunong baca kasidah, hana tinggai geukheun kasidah, seun-seun bacut meukeusut karab hase. Ata nyan teuhafal watée manyak-manyak teuh baroe jih. Pajan ka geukheun ata nyan? Meunyoe lôn rasa-rasa 30 thon nyang ka u likot. Dan kalimat nyan leubeh awai daripada 30 thon nyang ka u likot. Nyan adalah haba peuringatan daripada ureuëng nyang arif. Ureuëng nyang mengerti deungon peumasalahan nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulillah, cuman neupeuaceh deungon bahasa Aceh supaya lé geutanyoe ngat mudah untuk tapahami. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Seulagi akan datang di ateueh umat lôn, nyang teuh umat Nabi, nyoe kheueh ureuëng nyang geuakui Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Rasul." Nabi ka lheueh neupeugah, "Seulagi akan datang di hadapan gata-gata nyoe akan trok, akan tareumpok kalon lé gata, Nyang bahwa yatba'una man min khalfihim. Generasi-generasi ke depan nyoe akan diikuti langkah jejak orang-orang sebelum mereka. Shibran fashibrin, sejengkal demi sejengkal. Bacut-bacut, ureuëng nyoe ikeue akan geuwoe u likot. Mereka akan mengikuti jejak langkah orang-orang yang sebelum mereka, yakni umat lôn bak akhir zaman, kalau seandainya hana dikuatkan dengan akidah, hana geukuatkan dengan ilmu yang memadai, maka inong dan agam manusia bak akhir zaman akan kembali kepada peradaban yang salah, yaitu peradaban awak Yahudi dan awak Nasrani. Kapan Nabi neupeugah ata nyan? 1400 tahun lebih. 140 thon nyang ka u likot leubeh, Rasulullah ka lheueh neupeuingat, manusia pada akhir zaman akan mengikuti jejak orang-orang sebelum mereka, yakni jejak orang Yahudi, yakni jejak orang Nasrani. Terlalaikan. Bacut-bacut ata nyoe trok. Pasti akan trok, Nabi neupeugah. Uroe nyoe geutanyoe takalon. Pajan trok ata nyan? Di saat hamba Allah umat lôn, yafirruna anil ulama, iplueng daripada ulama. Di ateueh plueng ulama nyan Nabi neupeugah, cara Allah Taala neupeukiamat dunia, neupeusempurna ilée deungon kiamat sugra. Seuteulah kiamat sugra nyoe ka beutôi-beutôi peunoh, maka Allah Taala akan neupeumulai kiamat deungon kiamat kubra, artinya mulai deungon tanda-tanda kubra. Nabi neupeugah, dan neutanyong lé sahabat, "Kiban cara teuma ata nyan? Kiban cara teuma, ya Rasulullah, akan teujadi kiamat sugra?" Nabi neupeugah, Allah Taala akan neutarek ilmu. Kiban cara neutarek ilmu? Deungon cara meuninggai para alim ulama. Maka ata nyang neupeugah lé Nabi uroe nyoe teujadi dalam keuhidupan geutanyoe. Bacut-bacut, akhlak moral aneuëk-aneuëk geutanyoe beurubah seiring deungon majunya dunia, seiring deungon majunya teknologi, maka semuanya bisa berubah. Akhlak manusia jauh berbeda dengan akhlak ureuëng nyang awai. Cara mudeb ureuëng uroe nyoe jiôh that deungon cara mudeb ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai daripada geutanyoe. Peusan Rasulillah, Nabi ka lheueh neupeugah, akan teujadi bak umat lôn, diikot awak awai. Lé nèk tanyoe geukheun, seun-seun bacut meukeusut karab hase. Cuman para musuh-musuh agama, mereka memutarbalikkan fakta. Nyang salah dipeuramé, ata nyang salah nyan dipeukong, dan diajak sabe keudroe-droe ata nyang salah nyan seolah-olah beutôi. Nyang beutôi dipaksa ramé-ramé, dikampanye ramé-ramé, didukung, dibri fasilitas untuk selalu diserang. Yang namanya kebenaran menghilang, yang namanya kesalahan sama dengan akan menjadi sumber kehidupan bagi manusia. Meu'ah cakap nyang takalon uroe nyoe, dubna lalée bansa Aceh uroe nyoe tanyoe hana tapeugah gob. Dan bék tapeugah Aceh jiôh-jiôh that, tanyoe tapeugah mantong lingkungan droe teuh. Dubna lalée generasi uroe nyoe dengan permainan-permainan yang dapat menghancurkan agama. Nyang ata nyan terbawa di dalam ibadat. Meunyoe uroe nyoe, yang paling berbahaya adalah kelalaian melalui media. Dengan permainan-permainan game yang uroe nyoe marak terjadi dan tanpa disadari, seolah-olah tanpa disadari, ata nyan dapat terjadi kepada dosa-dosa yang berat. Ramé ureuëng tanyong. Putra ramé ureuëng tanyong, ata nyan salah sabeutôi jih. Teuma óh watée ka ramé-ramé hi beutôi. Tajak bak keudè nyoe nyan permainan, tajak bak keudè jih nyan permainan, aneuëk manyak cut-cut ukuran SD. Han teungon imalam, icue-cue watée, iteubiet diplueng bak ma, iweng itangen ijak u keudè. Hôi jak, cuman ijak mita permainan, ijak mita kelalaian. Meunyoe teukeudi untuk ibadat, nyan hana watée. Teutapi untuk tapeuhabéh watée inan, jai that. Jai that keuseumpatan untuk peuhabéh. Dan keuhancuran-keuhancuran nyang tanyoe kalon uroe nyoe, etika manusia uroe nyoe jauh sangat daripada tuntunan nyang na dalam agama. Game chip hana geuthée teungku lé ureuëng. Nyan ata nyan wal asri neupeugah lé Allah. Innal insana lafi khusrin. Manusia lupa beribadah. Desya geutanyoe meulimpah jai, teutapi lé geutanyoe meurasa tak bersalah. Nyoe uroe nyoe ureuëng tuha, aneuëk manya, aneuëk dara, inong agam sama rata, bandum lalée deungon ata nyan. Pakon lalée that-that? Kareuna intan nyan mangat. Pakon mangat? Kareuna diseunangi lé nafsu. Dan itu adalah permainan yang dapat menghancurkan moral manusia. Ujong-ujong jih teungku meurampok ureuëng. Icue ata gob, gadôh pot bungöng. Óh lheueh nyan trok bak tingkat gadôh tabung gas ureuëng, gadôh silop, gadôh manök, dan singoh teungku iseumupoh. Óh watée ka treb-treb singoh ka mangat ngon ata nyan, iseumupoh lagée nyang ka teujadi uroe nyoe. Teujadi perampokan-perampokan. Keupeue tujuan meurampok nyan? Hanya semata-mata ingin mendapatkan chip, hana le peureulée. Ipeugah lé awak nyang peugah, saboh bé sagai peureulée. Putra bé nyan ilôn pih hana muphom. Hana saboh bé, siteungoh bé jeuet cit. Ilôn phon watée lôn deungoe-deungoe bé, lôn pike sabon bé. Nyoe, putra ilée bé nyan. Nyoe uroe nyoe, keuchik-keuchik nyan cit buet. Nyan meunyoe tapareksa lam HP keuchik na chip cit. Keuchik, eungkôt ureuëng tuha, eungkôt imum. Meunyoe eungkôt imum ka geumeu'en chip kabeh. Kôb roh meulakée treuk, kôb roh meulakée bak jamé bagi. Na ureuëng ijak u gampông tanyoe na chip ya. Nyan gadôh sadar geuh ureuëng ku lagée ureuëng piep rukok, ureuëng ka candu rukok, hana geuthée roh geulakée rukok bak yah tuan. Roh geulakée kéh bak yah tuan. Meulintée ilakée kéh bak yah tuan, nyan hana adab. Pakon? Han ék theun kareuna teubiasa. Maka meunyoe nyoe hana soe heuntikan. Soe teuma nyang ék heuntikan? Nyang ék heuntikan adalah keuimanan. Iman geutanyoe nyang tukang heuntikan. Pikeran nyang beutôi. Tujuan udeb nyang beutôi. Tujuan geutanyoe tatinggai dalam dunia nyoe hanya tujuan geutanyoe peue? Meunyoe tujuan untuk permainan, maka tamatlah kehidupan geutanyoe. Meunyoe jak lam dunia nyoe untuk main-main, la'iban wa lahwa, sekedar untuk permainan biasa-biasa, alah dang-dang maté, maka nyan sama dengan khasirun nyang neupeugah lé Allah, "Innal insana lafi khusr." Engkau telah memastikan dirimu menjadi orang yang merugi, rugi di dunia tak sempat beribadat, rugoe uroe maté hana seulamat iman, trok dalam alam barzakh mendapat azab yang pedih, dan uroe kiamat na kheueh akan gagal di persidangan Allah Taala. Dan uroe nyoe biasa, Teungku. Ureuëng tantang neuraka biasa. Na ureuëng peugah, "Hai bék beurangkaho tamong neuraka, nyoe pat api ka teulipon siat, Malik Zabaniyah ka yue keubah pintoe keu lôn saboh." Nyan na manusia uroe nyoe. Dan manusia nyan pih kon di luwa nanggroe, dalam nanggroe geutanyoe. Dan na dalam daerah-daerah geutanyoe ureuëng hana yö keu neuraka. Óh watée desya ka meumuncak, Allah Taala telah begitu marah, beutôi-beutôi beungéh keu Allah Taala, maka manusia nyan akan salah bak dimarit masalah neuraka uroe kiamat tangieng. Dan lagée keujadian nyang ban-ban nyoe, na ureuëng nyang peusan pintoe neuraka. Geupike gobnyan peusan pintoe neuraka nyan gét lagée ureuëng peusan kuéh boh lu. Ataupun lagée ureuëng peusan kurusi moto. Geukira gobnyan na sie lam neuraka nyan. Titanyong lé ureuëng, "Keupeue keumaikah ka reuncana keuneuk tamong neuraka?" "Mangat, kunak meurumpok ngon artis meuhai." Bahaya. Nyan karena permainan, karena desya nyang ka meumuncak. Teuh desya nyang ka meumuncak. Meunyoe neupeugah lé Nabi, "Yatba'una man min khalfihim," mereka akan mengikuti jejak orang-orang yang sebelum mereka, yaitu jejak Yahudi dan Nasrani. Peue treuk nyang diikuti? Nyang pertama, cara mudeb. Cara mudeb, gaya udeb. Ureuëng agam-agam peusangkilat-peusangkilat droe. Kiban peusangkilat droe, thok luweue puntông. Nyang agam-agam nyan igét nyan geuikuti keuhidupan ureuëng agam nyang na di luwa Islam. Mabök nyan ata biasa. Judi nyan kon hal nyang luar biasa, ka biasa masalah meujudi nyan. Nyang inong-inong buka aurat. Kiban cara Nabi nyang peugah, "Shibran fashibrin," sejengkal demi sejengkal. Dari thon keu thon, udeb nyoe Teungku makin treb, makin brok laju-laju. Selamatlah orang yang selamat, celakalah orang yang celaka, hancurlah manusia yang hancur. Óh lheueh nyan, nyang han ék tapike, uroe nyoe atoran nyang na dalam masyarakat, kanun nyang na dalam masyarakat, kanun nyang geupeugét i meulasah, hana yum bak masyarakat. Dan hana ureuëng nyang beurani cok sikap, seolah-olah hana pat talapor, seolah-olah watée karu ngon jih akan binasa tanyoe donya dan akhirat. Tatem beu-o teukaru ngon ureuëng daripada tanyoe karu deungon Allah. Ka siap tamupake deungon syariat Allah, ataupun nyang dapat membawaki kepada tazan akan anco generasi. Bak hana mangat ngon ureuëng gampông, hana mangat ngon jiran dan tetangga, geutanyoe diam seribu bahasa. Ini pembiaran namanya. Geutanyoe tapeubiyeu udeb lalée, udeb maksiet dalam masyarakat. Maka nyan inan deuh ngku, iman geutanyoe uroe nyoe deuh. Dubna na kang iman, cit blang gampông han ék tatham. Dubna kang iman geutanyoe amar ma'ruf nahi mungkar, bék jak peugah lôn siap maté keu agama. Bék jak peugah ilôn kutem habéh-habéh, kutem meuroro darah demi agama Allah. Nyan masalah lam gampông han ék tatangani, di mana tanggung jawabmu dengan amanah Allah? Maka sadarilah bacut-bacut. Man ék na desya teungku tameu'en nyata nyan, tameu'en game nyan na biya na desya. Lôn hana lôn meujudi, cuman meunyoe teukeudi na leubeh chip bak lôn, kutuka ngon pulsa. Desya. Walaupun hana tameutaroh-taroh, horot desya, tacok chip geutanyoe tabi keu gob, icok pulsa gob ibi keu geutanyoe, nyan ka tameutuka-tuka. Artinya geutanyoe ka berharap nyang deungon pulsa nyan, pulsa keulalaian, dari lalée. Tacok kaedah lagée nyoe. Ijih na cara mudeb teungku na kaedah agama. Ma yatawassalu ilal haram fahuwa haram. Sesuatu yang membawaki kepada perbuatan yang haram, maka dari awal mula geutanyoe keureuja, nyan ata nyan hareuem. Boh-boh umu peue huköm? Hareuem. Kiban boh-boh umu? Tapakée umu kon untuk ibadat. Tahareukat lé geutanyoe kon bak ata nyang haleue. Fasilitas yang membawaki kepada haram, nyoe putra nyang geutanyoe dari phon meuseue, dari phon geutanyoe taceumeucah, tamita péng tajak bloe parang. Huköm bloe nyan mubah. Óh lheueh nyan kiban huköm bak tameubloe nyan, keupeue taniet tabloe parang? Tamita péng tabloe parang, watée kana parang reuncana taneuk tak gob. Ureuëng peubloe parang keu ureuëng teumeutak, nyang jeuet keu reuloh nyawöng gob, nyang jeuet keu cacat udeb gob, nyan ureuëng peubloe hareuem. Meunyoe tayakin tapeubloe beunda jih nyan akan anco, akan dipeubuet dosa, maka orang yang memudahkan urusannya, dia akan bertanggung jawab dengan Allah. Meunan cit bak masalah meubagi-bagi chip. Gara-gara na chip bak geutanyoe meubeok treuk, tacok tajok keu ngon, teulat gob seumayang gara-gara na chip, neutanggong jaweueb ngon Allah. Neucok ata ibi pulsa keu droeneuh, neubi chip keu gob, neubi ibi pulsa keu droeneuh. Idroeneuh neurumpok pulsa, igob irumpok chip, lalée gob, hai rumpok seumayang, hai rumpok uroh aneuëk, hai rumpok uroh peurumoh, hai rumpok mita nafakah nyang haleue, karena sibuk dipeuhabéh chip dengan permainan. Idroe neucok pulsa nyan neumita péng. Untuk neumita péng, neupeugah péng nyang haleue, neutelepon po nyoe, neutelepon po jéh, dari pat neureumpok pulsa? Dari neuilanya ibadat gob, neupeuhabéh umu gob tanpa ibadat, bertanggung jawablah dengan Allah, karena hana nyang akan lepas daripada catatan para malaikat. Nyan tapeugah gambaran ala kadar. Dan dubna na beuhe ureuëng meu'en chip, lam seumeujid meu'en. Dang-dang lheueh khutubah tigon lé. Toh-toh lam seumeujid beureukat, kon meurumpok cangguek andeuh. Nah, nyang meurumpok cangguek nyan ibi laba ubé-bé seumeujid. Peue piasan ka? Peue piasan ka u donya nyoe? Hana sadar geutanyoe? Aneuk-aneuk miet uroe nyoe, tapeucontoh ata nyan bak aneuk. Dan hana soe tham. Pakon hana soe tham? Karena ka sama-sama maklum. Meunyoe lagée nyoe terus teujadi, maka akhlak dan moral nyoe akan gadôh. Kiamat kecil adalah hilangnya persaudaraan sosial antar sesama. Watée geutanyoe hana tameukalon-kalon lé, hana tameubantu-bantu lé. Ikah-ikah, ilong-ilong. Ureuëng i sampéng rumoh teusakét, han tajeuet jak saweue lé tanyoe, hana tasaweue. Tatanyong-tanyong sagai, tangieng sagai. Padahai ureuëng nyan ka dua goe pintat. Tapi hana keuseumpatan geutanyoe untuk tajak jingeuk. Ét na jiôh ureuëng sakét ngon rumoh tanyoe, ticeue ngon pageue teungku. Lé ureuëng jameun, watée geuteupeue na syara geusakét lam gampông, geududom i rumoh ureuëng sakét. Kon geujak ilanya ureuëng sakét, geujak bi hiburan, geujak peuingat, geujak beuet Quran, geujak baca dalail khairat. Pakon? Meuziarahi ureuëng sakét, jak saweue ureuëng sakét, ureuëng jak geupeuamphon desya, ureuëng nyang dalam keuadaan sakét meudapat geumbira, peuseunang até gob, akan geutamah pahala lé Allah. Abéh watée geutanyoe hana tarumpok jak ho laén, tasaba, maka geupeuamphon desya lé Allah. Uroe nyoe hana lé teungku ata nyan. Ka biasa. Alah ureuëng sakét-sakét keudeh. Soe nyang meukawen-meukawen keudeh. Soe nyang meuninggai-meuninggai keudeh. Kenapa? Karena program kafé nyoe ka berjalan dalam kehidupan manusia. Taulang lom, nyang Nabi kheun, "Syibran fa syibrin." Sejengkal demi sejengkal, umat lôn akan diikuti jejak ureuëng kafé. Artinya, sikap tanpa peduli, sikap hana urusan, sikap cuek dengan teman-teman. Uroe nyoe teungku ka terjadi dalam kehidupan aneuk geutanyoe, bahkan dalam kehidupan geutanyoe. Maka melalui mimbar Jumat nyoe, "Illal ladzina amanu," neupeugah lé Allah. Yang selamat adalah orang-orang yang punya iman dan mau beramal yang saleh. Artinya, yang tidak mencari-cari alasan untuk lari daripada ibadat kepada Allah. "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Teruslah engkau katakan kebenaran. Teruslah engkau mengajak ke orang lain kepada kebaikan, supaya kebaikanmu akan bertambah-tambah kuat dalam keyakinan. "Watawasau bis sabr," dan teruslah engkau ajak orang-orang bersabar terhadap cobaan yang neubri lé Allah Taala selama berada dalam dunia. Geutanyoe udeb dalam dunia nyoe mandum na cobaan. Meunurot ureuëng lagée nyan geucoba lé Allah. Makin kong iman geutanyoe, makin banyak nyang geutanyoe ketahui, makin banyak permasalahan yang terjadi dalam udeb tanyoe. Keupeue Allah Taala geubri cobaan dalam udeb? Ngon amphon desya meunyoe tatem saba. Geutanyoe tabeuet, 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 tabeuet laju-laju. Tamita, tamita, tamita iéleumé bacut-bacut, pat nyang na majlis taklim tajak. Hana tajak balasan, alah ujeuen, na payong. Pakon meunyoe bak peureulée laén, ujeuen-ujeuen geutanyoe. Lala ujeuen jak, karena peureulée nafsu. Tapi óh watée peureulée agama, peureulée iman, lé geutanyoe tamita alasan beribu-ribu macam alasan. Geutanyoe nyang teungoh tabeuet di dayah, makin treb tabeuet, makin deuh cobaan, karena makin le tateupeue. Tapike ata nyan barokon hana masalah, watée ka tatabeuet, watée ka tabeuet, ata nyan ka tateupeue, ka deuh huköm bak geutanyoe. Oh man nyoe bermasalah, meunyoe lagée nyoe lôn peubuet lôn desya. Tiba-tiba berhadapan dengan yang biasa tapeubuet barokon nyang gohlom tateupeue huköm. Barokon hana tateupeue huköm, tapeubuet laju. Dudoe ka tajak beuet, ka tateupeue huköm. Meurumpok ata biasa tapeubuet barokon. Nyan watée nyan Allah Taala geuseungaja lé Allah Taala dalam keuheundak Allah geupeurumpok keuseunangan geutanyoe deungon huköm Allah. Lé nafsu digalak, iman dan ilmu itam, keusoe lheueh. Keu soe lheueh ata nyoe? Nyoe nyang cok pertimbangan adalah akal. Akal yang akan mengambil kesimpulan. Meunan cit lé geutanyoe nyang jak-jak bak majlis taklim, watée tabeuet bacut-bacut, tadeungoe, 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 dudoe meurumpok huköm. Watée ka meurumpok huköm, meurumpoklah huköm deungon kehidupan kebiasaan geutanyoe. Geutanyoe mendahulukan nyang mana? Maken brat tateupeue teungku, cobaan maken rayeuk. Meunyoe barokon beuôk sakét han tajak lé. Meunyoe barokon bacut susah hana tapeureumeun lé. Uroe nyoe teungku peue tapeureumeun peue han. Meunyoe teukeudi tapeureumeun susah beudét, tapi tanyoe tetap bersabar. Kesabaranmu akan membawa ki kepada ampunnya dosamu. Dan engkau terus melakukan kebaikan walaupun terpaksa, engkau akan mendapatkan pujian daripada Allah. Peue? Eh, hamba lôn, adak barangkaban jih tetap diingat ata nyang lôn yue. Walaupun hana ikhlas, tetapi ipeubuet. Nyoe teungku, mandum nyan na bak pribadi-pribadi geutanyoe. Meunurot geutanyoe lagée nyan lah cobaan. Lé ureuëng droen meudeh cobaan, lé ureuëng laén meudeh cobaan, ilôn meudeh lom cobaan. Karena makin dalam yang geutanyoe pahami, makin besar cobaan yang diberikan oleh Allah. Semoga geutanyoe mampu melewati kehidupan nyoe dengan aman. Semoga Allah Taala neubri kekuatan kepada geutanyoe untuk talewati ata nyoe dengan mudah. Artinya, beugeubri jalan keluar lé Allah. "Yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Itu janji Allah bagi ureuëng-ureuëng yang bertakwa. Semoga geutanyoe termasuk ureuëng-ureuëng nyang neubri kekuatan ketakwaan lé Allah. Beurôh geutanyoe nyoe ureuëng nyang peutimang aneuëk ngon peurumoh bak jalur agama Allah. Jangan biarkan anak istrimu menghancurkan agamamu. Jangan menghancurkan, jangan sampai misi duniamu menghancurkan nilai akhiratmu. Artinya, jangan terpaksa. Bék tapeugah, "Terpaksa lôn peuhanco akhirat demi lôn rumpok donya." Nyoe bék. Nyang beutôi bagi, hancurkan duniamu demi akhiratmu. Semoga geutanyoe geubri kekuatan lé Allah, geubri ngon nyang tukang support geutanyoe. Meunyoe sidroe teungku hai, tapi watée ka ramé-ramé, ramé-ramé ureuëng bri dukungan bak geutanyoe tamita pelajaran nyang menyelamatkan geutanyoe dan dunia dan akhirat, menyelamatkan keluarga dan masyarakat geutanyoe untuk kebaikan dunia dan akhirat, maka semua itu akan menjadi pelajaran terpenting, harga yang tak pernah terlupakan dalam kehidupan geutanyoe, baik di dunia walaupun singoh bak uroe akhirat. Maka nibak uroe nyoe, sigohlom lôn baca rukon dua al-khutbah, lôn peuingat tiga treuk, neusimak beubeutôi, artinya bupah neudeungoe. Apalagi geutanyoe nyang memang ahli Jumat, beumeuri pujoe, beumeuri seulaweuet, beumeuri wasiet, beumeuri ayat, beumeuri doa. Watée khatib neukheun alhamdulillah, nyan beutateupeue pujoe. Bak rukon khutbah, neumeuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Oh, nyan seulaweuet rukon keudua. Óh lheueh nyan, "Ya ayyuhan nas," nyan berarti wasiat rukon nyang keulhée. Óh lheueh nyan neubaca ayat, lheueh neubaca ayat neuduek, neubeudôh. Lheueh duek siat geubeudôh lom, neubaca lom alhamdulillah, nyan pujoe. Khutbah nyang keudua. Rukon nyang peurtama pujoe, nyang keudua seulaweuet, nyang keulhée wasiet, nyang keupeuet doa, nyang keulimong, nyang keupeuet ayat, nyang keulimong barô doa. Semoga putra nyang geutanyoe peugah nyoe jeuet keu peulajaran keu lôn dan jeuet keu peulajaran keu geutanyoe banmandum. Tameudoa bak Allah Taala, amal ibadat geutanyoe bacut-bacut nyoe beuneubri keuseumpatan di Allah Taala untuk meutamah gét keu depan, dan nyang ka tapeubuet beugeuteurimong lé Allah, kesalahan nyang ka geutanyoe lakukan, semoga Allah Taala memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk bertobat. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin.